tumaze iminsi dukura aya macupa akoreshwa rimwe mbwaho iwacu asubira ku isoko akoreshwa kabiri, tuyakurayo atandi ikintu dusaba, ariko kuva uno munsi dushaka gushirako amande. Turibaza yuko mu minsi iri imbere umuntu tuzosangana icupa atakirimo azoca atanga ku icupa rimwe amande y'amafaranga 1000. Icupa rizoba ritekewemo ibintu amande 2000. Nivyananirana tuzogwiza na 10 kugira ngo turabe ko twohasha aba bantu. Ariko nkuko nabibabwiye, uru n'urugamba tudashobora gusubira inyuma, kukubera kuri twebwe tujejwe gukingira amagara ya bene gihugu. Ku buryo rero twibaza yuko tugiye guhindura strategy y'ingene tubikora, dukoreshe intwaro, abajejwe intwaro nkuko mwabibonye mu kinama aho twugara hajya ahantu bogereza amacupa. Hajya twanezerewe kubona ubutwara quartier n'ubutwara wo bitanyumba 10 bari bahari, twasize dusezeranye kugira ngo babikore. Aha twamaze gufata ingingo. Amahinguriro akoresha aya macupa de récupération twaramaze kubivuga, nta certificat baza kurondera ngaho iwacu. Ubu rero tugiye kongera ko yuko aba bantu tuja gufata baba babiranguye iwabo, ubu ahubwo tugiye kuja gufata bene amahinguriro kugira ngo tubumvishe neza yuko ari bo bategerezwa gufata iya mbere. Abavuga yuko atabitekerezo biriho gose, aho twaciye n'ubu tuguma tujayo, ni ku isoko kwa Siyoni ubu barabidandaza. Hajya mubona tuja ku ma station canke tuja gukura ibi bitekerezo ku isoko, amategeko y'iwacu aratomoye cyane. Amategeko aratomoye gusa kugira ngo duhashe nukuja turagerageza yuko tugwiza amande. Muribuka yuko ubuheruka amande twari twagwijije n'incuro 10. Twagwijije n'incuro 10, ariko ubu turashobora kugwiza n'incuro nyinshi. Ni kugira ngo duhashe n'ahandi la base dukorerako irahari. Haje tugiye kuri station turavye ivyo baba batwara abantu, turashobora kuvuga tuti ubu amande ni 300,000, 500,000, vyahora bishika ku miliyoni 5, ariko bamwe baheruka twagwijije n'incuro nibaza twagwijije n'incuro 4, ariko baratanze amande kandi twarabugariye amezi twabugariye n'ubundi barugururira. Uyu twafashe uno munsi nawe nyene nibaza yuko atazova ngaho, turashobora kuduza amande gusumba, ni mu ntumbero yo kuhasha.